Celebra 80 aña, berdad, of tenminste nos a cuminsa na e proceso di celebra nos 80 aña aki. Nos tin diferente eventonan cu nos bay ofrece aki na pueblo, no na pueblo unicamente pueblo di Aruba, pa nos, sigur pa nos members nan. Y ja, great, great pa wak tanto, tanto di nos members nan awe nochi kinanan, cu ta eigenlijk disfrutando cu nos awe nochi y ta cla pa celebra full aña cu nos e 80 aña. Tur nos bay mira aña aki di celebracion. Bon, nos a cuminsa sowieso cu nos tin na mitad di aña nos bay tin un expo cu ta hopi interesante pa nos miembronan y sigur pa e pueblo di Aruba, viendo cu hopi aña nos tin un expo na Aruba cu ta mustra un poco di kico nos tur nos workforce por pensa riba dje na locual ta tin di haber cu business na cu por duna nan trabou, cu nos cuminsa cu ne. Nos tin algo hopi interesante aki, cual ta tur e directornan y presidentenan cu nos tin tur e añanan pasa. Hopefully, den tur e aña di 80 aña nos por haya tur di nan y nos ta pensa di haci algo leuk pa nan y pa presenta na Aruba pa wak cuanto hopi hende a duna di nan parti pa sigur ta den e board di ATIA pa yuda Aruba bay dilanti. Seminario na ATIA ta hopi conoci pa ey. Bo bay sigui casi cu masterclass y sorto seminario asina aki? Si, e bedoeling is dat nos tin diferente masterclass den aki. Sigur m'a wak den agenda nos tin al menos un 5 pa 6 den siguiente luna cu ta bini. Y yes, e masterclass ta algo hopi importante. E ta elevate e workforce sigur den bo compania. ATIA a renoba su edificio, a traha un ambiente pa ocupalo. Kico mas bo ta mira di ATIA cu bay haci pa nos comunidad? Bon, mi ta kere na 2023, 2024 nos tin diferente cambio cu ta hopi importante pa ATIA, no unicamente pa ATIA, pa su members nan. Mi ta kere aki nos tin un tiki mas sorpresa nan, nos ta teniendo sorpresa. Naturalmente, locual tin membresia, bo ta mira cu interes di locual ta comercio keda, mirando cu awendia tin otro diferente organisacion cu tambe ta purba di brinda y lucha na vanguardia di locual ta comerciante. Well, nos ta hopi great cu tin otro organisacion cu tambe ta lanta. Esey ta yuda tambe elevate un poco nos business world na Aruba. Y mi ta esey great, sobre na dado momento bo tin cambio ey cu ta bin, pero toch nos membresia a crece hopi. So, no sei, no sei y e bedoeling ta claramente pa no unicamente engrandece ATIA cu su members nan, pero claramente pa duna un miho sustain di nos business world. 80 aña di organisacion, un logro grandi, naturalmente no ta algo cu ta kita sin mas, pero tin hopi reto pa navega ainda, ATIA lo keda na vanguardia. ATIA lo keda na vanguardia, sigur. Nos ta sigur na reto nos dilanti pa Aruba, pero nos ta mirando tambe cu tin progreso y nos ta sigui cu progreso y nos ta purba di di progreso y nos ta bay keda semper critico. Esey ta importante. Aqui.